Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv lub xov tooj no hais me dhau lawm, kuv muab lub no coj los hais na, nws thiaj li nrov yom, nws thiaj li nrov ces nej thiaj li hnov zoo. Ces kuv ua tsaug ntau rau nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej twb txhawb nqa kuv thiab kuv kuj ua tsaug ntau rau nej uas zoo siab ntau hnub no rov los ntsib nej rau tus YouTube no ib zaug ua zaum kawg no mas yom. Ces li no, tej zaum tus YouTube no kuv yuav tsis ua ntxiv mus lawm. Ces hnub no kuv kuj zoo siab ntau rov los ntsib nej ua zaum kawg. Ces nej pom no ces nej ho pab txhawb nqa tuaj thiab no. Tus YouTube no ces kuv ua ob tug ua ke ces kuv yuav ua tsis tau ntxiv mus lawm na, kuv ua tsis tau ntxiv mus lawm ces kuv muab rau tus kwv tij ua lawm. Muab rau tus kwv tij ua lawm, nej ho mus pab txhawb nqa nws thiab. Vim yog kuv ua ob tug ces kuv ua tsis tau na yom. Kuv txoj hauj lwm no twb yog ib txoj uas nyuaj nyuaj rau kuv lawm. Kuv kuj siv zog kawg nkaus ua tiam sis kuv ua tsis tau lawm. Ib as thiv tawm twb tsis tau ib lub clip video rau hauv no, kuv yuav ua cas tau na. Tsawg tsawg yuav ib hnub tawm ib lub clip video na, mas kuv thiaj ua tau mus. Ces tam sim no ces kuj tau neeg coob tsawv mus caum lawm, tsis ntev ces tej zaum twb txaus cov neeg tuaj txhawb nqa lawm thiab, tiam sis mas kuv ua tsis tau mus lawm na, kuv ua tsis tau mus lawm ces kuv kawg swb, kuv ua ib tug xwb. Yog lwm hnub kuv tawm hauj lwm no mus ces kuv mam li mus tsim ib tug tshiab ua dua, tsim ib tug tshiab ua dua. Ho tam sim no kuv ua tsis tau ntxiv ces kuv lam ua ib tug ua si khwv kev lom zem rau kuv tus kheej, thiab khwv kev lom zem tuaj txhawb nqa nej txhua leej txhua tus kom nej tau, kuv los kuj zoo siab tias nej tau los kuv kuj pom tias nej ua tau zoo lawm, kuv kuj tuaj txhawb nqa rau nej xwb. Ho yog tias ua ob tug ces kuv ua tsis tau na, kuv tsis tau lawm ces hnub no ces kuv kuj tawm suab los hais li no, kuv muab tus no rau ib tug kwv tij ua lawm ces kuv tsis ua tus no lawm. Kuv lam ua ib tug muaj lub npe tias Xauv Thoj Việt Nam no xwb yom, los Xauv Thoj VN1 no. Tus no kuj yog ib yam nyob nrog nce kub kawg no ib tsoom phooj ywg. Qhov nrog nce kub kawg tsam twb li 7 moos ntxhais lawm tiam sis mas kub kawg nkaus. Nej ntsia kuv tso ob lub tshuab cua no na, ib lub pem no, ib lub pem no na, ib lub nram no thiab na. Ib lub nram no, ib lub nyob pem no. Ces kuv tso ob lub no, ces kuj cua hlob kawg nkaus na. Ces tej zaum nej hnov tsis tshee zoo lawm ces kuv hais lus nej hnov tsis zoo ces kuv li muab lub no coj los hais, ces nej thiaj li hnov yom, nej thiaj li hnov zoo ces lub no yog kuv yuav siv no tiam sis mas kuv tsis pom qab siv, tsis pom qab siv ces kuv lam coj los hais lus ua si li no xwb. Lub no ces qhov tseeb tias kuv yuav coj siv na, kuv yuav coj siv ces lub no kuj yog siv tau zoo kawg nkaus tiam sis mas ntawd kuj yuav thiab. Leej twg kuj yuav, yog nyiam ua YouTube tiag tiag, vwm YouTube ces kuj yuav. Kuv kuj yuav tau siv tiam sis mas kuv tsis txawj siv thiab, tsis muaj nkauj hu thiab, ces kuv kuj yuav tau ntev los tseg cia tiam sis mas kuv tsis siv na yom. Kuv tsis siv, kuv kuj yuav tseem tshiab kawg na. Kuv tsis tau siv li, kuv tsis tau siv ces kuv lam muab los hais lus ua si no. Tus YouTube ces kuv muab rau tus kwv tij ua na, nej ho mus pab txhawb nqa nws thiab. Yog nej pom thiab nyiam no los nej ho tuaj txhawb nqa kuv tus tias Xauv Thoj VN1 no yom. Nej pab txhawb nqa kuv tus no thiab. Tus no ces kuv kuj sau tias Xauv Thoj VN no tiam sis mas kuv muab rau nws ces tej zaum nws muab pauv npe lawm na, pauv npe pauv duab lawm. Nej mus pab txhawb nqa nws thiab na. Hnub no ces kuv los ntsib nej li no xwb, vam thiab cia siab tias nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb YouTube no ces txawm tias tau thiab tsis tau los peb lam khwv kev lom zem rau peb tus kheej, rau kom muaj kev lom zem sib sau ntawv sib paub nyob rau saum huab saum cua, ua kev phooj kev ywg, kev kwv kev tij, kwv tij neej tsa nyob deb nyob ze los zoo nkaus peb nyob ze ze xwb yom. Qhov no ces peb lam los khwv kev lom zem xwb, qhov tias ua kom tau ib pob ib thooj ces hais ncaj qha hais tias qee qee tug li tau xwb ne kwv tij. Peb lam los qaws ua si, los hais lus ua si thaij kev noj kev haus. Kuv ua YouTube mas kuv xav qhov tseem ceeb tshaj plaws los ntawm kuv mas kuv tsis xav hais tias yuav tau ib pob ib thooj. Txawm tias tau thiab tsis tau, tau los kuj ua tsaug, tsis tau los kuj ua tsaug, kuj yog ib qho zoo na. Lwm hnub yus laug, qhov tseem ceeb mas yog lwm hnub yus laug yus rov tau saib yus cov video los tej zaum tseem nyob ces yus kuj pom, los me tub me nyuam pom tias thauj txiv los yog yawg zoo li no li no xwb no, qhov kws tias tau ib pob ib thooj mas kuv yeej tsis xav tias tau na. Kuv khwv kev lom zem xwb yom. Ces kuv tus no kuv muab rau tus kwv tij lawm. Kuv muab rau ib tug kwv tij na, ces nej ho pab txhawb nqa nws thiab. Nej ho pab txhawb nqa nws thiab, tias nej ho txhawb nqa kuv thiab, rau kom peb lom zem xov npo xwb, peb tsis txhob nyuaj nyuaj siab ntxhov plawv thiab. Muaj tej qhov ntxhov ntxhov siab los muaj phooj ywg coob coob ces peb muab thaij tso rhuav saum no ces comment los yog sau ntawv kuj zoo zoo ces peb kuj zoo zoo siab lawm thiab. Kuv tus no kuv muab rau kuv tus kwv tij na, nej ho mus pab txhawb nqa nws rau lawv yav tom ntej peb thiaj li muaj txoj kev vam khom thiab sib paub saum huab saum cua na. Nej ho txhawb nqa kuv thiab kuv ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej twb pab pab txhawb nqa yav tag los. Txawm tias tsis muaj neeg saib los vim yog peb ua tsis ntau pua ntau txhiab ntau lab tug saib los vim yog peb qhov nyiam pib ua xwb na yom, ces peb yeej yuav li ntawd xwb. Tau li cas peb yuav li ntawd. Luag tej uas ua ntau txhiab ntau pua ntau lab ntau view, triệu view los ntawd tej ntawd luag ua ntev ntev lawm luag thiaj tau. Ho yog peb tus tib neeg peb ruam ruam sawv tom hav nyom los ua YouTube xwb yom, yog kuv tus no sawv tom hav nyom ua YouTube na, ces peb tsis muaj neeg txhawb nqa coob los peb maj mam tsis txhob lub siab kub kub, peb maj mam ua qhov tseem ceeb ces lwm hnub peb rov tau saib peb zoo li cas xwb ho thiab lom zem rau peb tus kheej xwb os. Qhov tau ib pob ib thooj ces kuj xav hais tias tau los kuj ua tsaug, tsis tau los kuj yog ib qho zoo kawg nkaus rau peb tus kheej. Lwm hnub yus rov pom yus cov duab thiab yus cov video ces kuj ib qho zoo yom. Kuv do pliaj kawg li kwv tij, kuv plaub ntev kawg na, plaub tuab kawg thiab. Ces nej pab txhawb nqa nws na, nej pab txhawb nqa nws thiab kuv ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg nyob saum huab saum cua thiab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Ces nej pab txhawb nqa nws thiab nej niam ces nkag tuaj rau kuv tus Xauv Thoj VN1 no na, thiaj pom kuv txhua hnub thiab na. Ua tsaug, nyob zoo rau nej.